Ta mas o menos 4 ora y 20 mel drenta via Centrale Post cu un persona wordo tira den cabes aki den un cas na Flamboyantstraat. Nos wak aki tras nos tin e cas blanco, esey ta e cas di Flamboyantstraat caminda cu en berdad ora patruya a yega ter plaza a bin constata cu un dama drumi na flur cu un tiro den cabes. Mesora a cuminsa yama e autoridadnan necesario pa bini na e sitio. Manera bo ta wak nos tras kinan BFTO ta trahando keto bay, dus e departamento tecnico di cuerpo policial pa nos por haya mas Spoornan ku ta posibel ku nos por determiná ken por a hasi esaki. E persona pa sinku ora i kuarenta dòkter Texier a konstatá morto di S. Petronia di apenas 20 aña di edat i awor aki manera bo ta wak aki tras nan e investigashon ta andando. Nos tin departamento di reshèrshi akinan i departamento tékniko di kuerpo polisial. E promé parti ta e departamento tékniko ta hasié i despues reshèrshi ta sigui ku su investigashon. Señor Lito, nos por mira ku último dianan aki área di San Nicolas, Paribi Brug, ta basta hot pa lokual ta tiroteo aki aya. Kiko bos ta bezig ta hasi pa asina kuminsá kombatí esaki? Wak, nos atrobe nos tin un nos tin un organisashon ku ta drai riba informashon. Dus e ta hopi importante pa nos pueblo di Aruba kooperá ku nos si bo tin kualkier informashon riba e kasonan aki. Por ehèmpel e drive by shooting poko di i esaki pa komuniká ku nos via nos tiplijn ku ta 11141. 11141. Yamando e tiplijn bo ta keda, nos ta garantisa ku bo ta keda anónimo pero nos ta haña informashon sufisiente pa nos bai over na resolvé e kaso aki. Esaki ta si bo wak bon ta di sinku asesinato pa loke ta bai kaba na den 2021 di kual e promé kuaternan nos tin persona detení dus praktikamente resolví. Awor aki nos mester ayuda di pueblo awor aki pa nos resolvé esaki tambe. Awor, kiko ta bai sosodé den dianan binidero? Esaki ta un, e ta un hende muhé, un hende hòmber? No, mi a kabi bisa ta un hende muhé, dus di apenas 20 aña di edat i atrobe nos trabou komo kuerpo polisial ta resolvé e kaso aki mas pronto ku ta posibel. Esei ta nos tarea i nos nos ta pidi enkaresidamente e pueblo di Aruba esun ku sa informashon riba e kaso aki komuniká ku nos tiplijn 11141 i laga informashon atras pa asina nos por resolvé e kaso aki.